Pathian thu a hawltu nan zaten tuisun ni khalah Pathian thu in rak ngaitlang dingah ka run lo sawm. Tuini November ni 18, 2025 si ih, Dungthluntu 28 cang 16 le John bung 2 cang 17, Matthai bung 14 cang 22 in cang 33 pawl hi siarnak le zohnak ka run nei ding. Cumi ih ṭul dan vekin a dang Baibal bung cang khal kan run zoh phah ding ih, an pahnih cun lawng sungah an lut ih, a ti ih, hihi Jesuh le Peter a si ih, Peter ih lawng timi kha kan hmu. Cule Rom ah Saint Peter ih biakinnpi a dinnak khal kan hmu ih, Dungthluntu 28:16 ah cun, Rom khua kan thlen tikah Paul cu a ti ih, curuangah Paul kha Rom khua thleng fel ti kha ka run rel duh. Cule an pahnih in lawng sungah an lut ih thli cu a dai a timi ah khan himi kha Peter a si fel ih, curuangah Peter Rom a thlennak thu thawn pehpar aw in Peter le Paul thuanthu hi ka run rel ding ih, ka thulu ah Khrih hrang tetti pahnih ti si. John bung 2 cang 17 ah, Maw Pathian, na in ka tlaihsannak cu ka lung sungah sa bangin a alh, a ti. Bawipa ih biakinn timi hi ziangtlukin a sunglawi. Curuangah himi Saint Peter le Saint Paul biakinn thawi pehpar aw khal in seh, anmah ih hnaṭuannak thawi pehpar aw khal in seh, kan theih hi ṭha. John bung 21 cang 6nak ah Jesuh in, "Nan lawng ih vorhlam ah nan sur vorh uh," tiah a tinak kan hmu. John bung 21 cang 11nak ah Simon Peter cu lawng sungah a hung kai ih nga tum pipi a khatmi sur cu tikap ah a dirh. Nga cu pum 153 a si, a ti. Cutluk ih tam a si nain sur cu a tlek lo, a ti bet. Himi kan von zoh tikah nga 153 timi hi, himi Peter ih sur sungah hin nga hi phun 153 a um tiah theihnak kan nei ih, cucu miphun kip khal hi himi Jesuh ih sur sungah hin Jesuh ih den a fialmi Peter ih sur sungah hin kan tlem thluh tinak a si. Cucu Khrih ih kawhhran a kuai thei lo. Sur cu cutluk ih nga tam a awk nain a tlek cuang lo a ti. Sur cu a tlek lo a ti. Cuvekin Jesuh ih kawhhran khal cu a kuai thei lo, a tlek thei lo. Leitlun miphun kip kha kan tlem tinak a si. Curuangah miphun kan kom thei lo ve. Cue kha kan ti ih, miphun miphun in kan ding ih biaknak lam khalah kha vekin miphun biakinn tla kha ti vekin kan nei vivo ih cuvek kha a ṭha lo kan ti zo kha. Cuih tlunah komkhawm aw ih thurelnak si maw, thurel tlangnak si maw, cuvek khal kan tuah rero ih ti duhsan cu himi ah hin Luka bung 5 cang 3nak kan zoh si le Jesuh cu lawng pakhat deuh sungah a lut a ti. Cuih lawng cu Simon ih ta a si a ti. Cuih lawng sungah Jesuh cu a to ih misenpi pawl cu a zirh hai a ti. Ih curuangah Bawi Jesuh hin Peter ih lawng sungah lut in Peter ih lawng sungin thu a zirh a ti tikah tui kan san tui dinhmun ahcun hi Peter hin Jesuh, Peter hi Jesuh in a kawhhran a rak dinnak a si ih cucu himi a pawlpi a rak dinmi sung ihsi hin Jesuh hin a thu hi a sim ringring ti hi kan theih ding khalah a thupi nasa. Ih cuih lawng sungah Jesuh cu a to ih misenpi pawl a zirh hai a ti. Curuangah thusim a ṭheh tikah Simon hnenah, "Tithuknak lamah na lawng hi ṭhawn awla na rualpi pawl thawn vorh hnik uh," tiah a ti. Simon in, "Sur cu zanvar kan vorh nain zianghman kan awk lo," tiah a ti ih, sinain, "Bawipa, nangmah ih thu vekin kan vorh hnik si kei cu," a ti ih, sur cu an vorh ih nga tam ngaingai an awk ti kha kan thei. Jesuh in Simon cu minung kaitu ah, minung kaitu na si ding, a ti. Tithuknak lamah lawng ṭhawn aw, a ti tikah himi hi, hi an lawng vorh ṭum ih tithuknak lawng si loin a sim duhmi hi, hi Rom khualipi hi leilung tlunah hin Rom uknak hi ni tla kel lo ti tlan an rak ti ih, Rom hin leitlunah hin ram tampi ukin a rak umnak hmun a si tikah Rom khualipi ah hin minung tamnak hmun khal a si ih, cuih hmunah hin Simon Peter kha a rak ṭhawn ti kan thei. Curuangah tuini tiang lawng si lawn ih leisan cem tiang Rom Saint Peter biakinnpi sung hin Rom ih Saint Peter Basilica biakinnpi sung hin Jesuh Khrih le a can aisawngtu tui leitlun ih Khristian pa bik kan timi Paul seh, Thuthang ṭha simnak hi, rundamnak Thuthang ṭha simnak hi an ron neih zo vekin an ron nei ringring lai ding a si ti khal hi kan theih ṭul a si. Hi tetti pahnih hi Thuphuan bung 11 cang 1 in cang 12nak sungah kan siar si len fiangten kan hmu ding. Cun Saint Peter le Saint Paul ih thihnak thu khal hi tam kan rel lo ding ih, Peter hi ka Bawipa cu a lulam vanlamsan nan that ih kei cu ka lulam kha vanlamsan ka tlak lo, curuangah ka lulam kha leilung lam in san in ka kelam kha san in thinglamtah parah tin i kheng that uh a ti ih thinglamtah parah a linglet in an that ti kha kan hmu. Cun mithianghlim Paul, Saint Paul kha cu, anih kha cu a ring an tan a si, a lu an tan a si. Cuti vekin Bawipa hrangah hin tetti an rak khannak hi kan rak hmu a si. Curuangah tuihsun ah hin kan sim duhmi cu hi Peter le Paul, Saint Peter le Saint Paul vek hin kannih khal a ṭul a si ahcun Khrih hrangah tetti khantu, thih ngam tiang a tuarsuaktu kan si theinak dingin kan zumnak khauhter uhsi ti hi tuihsun ah ka run sim awk thei tawk sehla, cu hmuah in ka run bang ding. Pathian in a thu kan zate hrangah a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.